Bonjour et bienvenue sur la chaîne YouTube de Soul and Spirit. Ein herzliches und wunderbares Willkommen auf dem YouTube-Kanal von Soul and Spirit. Je m'appelle Jérôme et je suis rempli de gratitude parce que pour cette interview, j'ai la grande joie de vous annoncer Maître Joanne Razanamahai qui va nous partager de ses connaissances, de ses trésors. Elle est non seulement chamane, elle est thérapeute, elle est à l'origine de l'enseignement des SPPA, donc des sous-personnalités psychoactives. Elle est aussi à l'origine du chamanisme sauvage, auteur de livres et surtout être humain qui croit à l'humanité et qui émet plein d'amour et qui sait activer le feu intérieur et accoucher des chamans. Notamment, moi aussi, j'ai eu la grande joie d'avoir été initié par Joanne et elle m'a sauvé la vie avec ça. Donc, voilà. Merci beaucoup d'être là, Joanne. Ça me fait plaisir. Also ein großes Dankeschön nochmal. Schamanenmeisterin Joanne Razanamahai ist nicht nur Schamanin, sie ist auch Therapeutin und sie ist auch Initiatorin von einer Lehre, die SPPA heißt, die multiplen Facetten unserer Persönlichkeit. Sie hat Bücher darüber geschrieben, zurzeit in Französisch. Und sie ist auch die Initiatorin von Chamanisme Sauvage. Sie wird uns ein bisschen mehr erzählen, was das eigentlich bedeutet. Und sie hat viele Leute begleitet, um den inneren Schamanen zu aktivieren. Sie hat wirklich eine große Gabe, die Menschen in ihr Licht zu fühlen, ihr Potenzial und ihr Heiler in sich zu sehen. Also eine Riesenfreude und Ehre, dass sie heute da ist. Und ich werde sie fragen als erstes gerade, wieso sie eigentlich Schamanin oder wie sie Schamanin geworden ist. Voilà, donc merci. Est-ce que tu aimerais rajouter quelque chose à ta présentation? Oui, j'aimerais rajouter deux choses. La première, c'est d'abord, merci beaucoup vraiment, mon très cher frère, ami, Jérôme Ré. Merci à vous, très cher public, intéressé au monde des lumières, de la sagesse et de la guérison. C'est la première. Après, je reprends pour ne pas être long. Merci, c'est gentil. Also, sie möchte noch dazu sagen zu der Präsentation, ein riesen Dankeschön an mich für die Einladung, aber auch an euch alle, für da zu sein und euch für das Licht und das Lebendige zu interessieren. Le chamanisme sauvage dont je suis porteur, parce que j'ai été inspirée à porter cette énergie, parce que c'est d'abord une énergie, a sûrement un lien avec mon titre de maître. Also der Schamanismus Sauvage, wo sie die Trägerin davon ist, hat einen klaren Bedeutung so mit ihrem Titel als Meisterschamanin. Parce que lorsqu'on se présente comme maître, on peut choquer des gens qui ont subi l'énergie des maîtres, despotes, qui ont subi la division, l'infériorité, et j'aimerais m'expliquer sur ça. Und sie möchte gerade mit dem anfangen, wieso sie sich Meisterin nennt, weil es gibt ja da auch Leute, die darunter gelitten haben unter Meister oder auch eben so eine Idee haben, ja, wieso nennt man sich eigentlich Meister, wie kommt man darauf? Deshalb möchte sie als erstes gerade über wieso sie sich Meisterin erzählen. Et je te remercie infiniment, Jérôme, d'avoir introduit déjà que je suis à l'origine de l'enseignement sur les SPPA ou les sous-personnalités psychoactives qui expliquent très, très bien le fait d'assumer ce titre de maître. Und sie dankt mir auch, dass ich auch das mit den SPPA, also mit den multiplen Persönlichkeitsaspekten erwähnt habe, weil das zeigt schon, wieso der Meister oder dass das eben ein Persönlichkeitsaspekt unserer Selbst ist, die Meisterschaft oder der Meister. Nous sommes composés de multiples facettes et nous sommes souvent encouragés à assumer qui nous sommes
et à mettre en avant nos dons et talents les plus merveilleux, les plus fabuleux. Et en même temps, nous sommes bloqués dès que nous devons parler de nous. Ja, also wir sind eben wirklich multiple Wesen mit multiplen Talenten, mit verschiedensten Facetten und sind aber leider, sobald es um uns geht und darum geht, uns selber ins Licht zu bringen oder uns im Licht zu zeigen, oftmals sehr blockiert. Et lorsque je porte ce titre de maître, que des guides spirituels m'ont suggéré de porter, ça n'a rien à voir avec toutes les mémoires qu'on a du maître. J'honore seulement les parties de moi, une ou quelques-unes, qui sont déjà très grandes, capables, sans les cacher, pour mentir, pour être hypocrite, mais ça ne signifie pas que je suis réalisée de tous les côtés. Und das hat nicht mit dem Meistertitel zu tun, wie er oft erwähnt wurde, wie man das in der Geschichte kennt, die aufgestiegenen Meister zum Beispiel, sondern das zeigt einfach, dass sie Meisterin ist in gewissen Facetten, in gewissen Bereichen, wie eben als Schamanin dort wirklich eine reife Größe ist und deshalb Meisterin. Das heißt aber nicht, dass sie in all ihren Persönlichkeitsaspekten eine Meisterin ist. Es ist ganz wichtig, das zu unterscheiden. Je peux être, par exemple, une très bonne chamane et être une très mauvaise mère, ou être une épouse qui ne s'est pas encore réalisée. Ich kann zum Beispiel eine große Schamanin sein, aber eine schlechte Mutter oder eine Ehefrau, die ja, sich noch ganz unreif benimmt. Et donc, je veux continuer maintenant à entrer dans cette énergie du chamanisme, mais c'était trop important qu'on s'attarde un peu sur ce titre qui peut freiner des gens qui n'entendent pas le pourquoi. Oui, absolument. Je te remercie d'ailleurs que tu as mentionné parce que je trouve que ça nous bloque énormément de parler que d'une mission de vie ou que d'une partie de nous-mêmes. Et puis, je trouve que c'est vraiment un cadeau d'ouvrir ça et d'ouvrir les consciences qu'on peut être génial d'un côté et puis pas bien de l'autre. Bienvenue dans l'humanité, ça nous détend aussi un peu. Also ich habe schon gedankt, weil oft sieht man ja, gibt es Leute, die sagen, wir haben nur eine Lebensmission und wenn du die gefunden hast, bist du einfach frei. Und Joan erklärt eben, nein, wir haben wirklich verschiedenste Aspekte, die wir ausbilden können, leben können. Und ich danke ihr, dass sie das auch mit reingebracht hat, auch wenn wir heute ein bisschen mehr vom schamanischen Aspekt sprechen möchten. Merci. Merci beaucoup. Et pourquoi es-tu devenue chamane, Joanna? Je fais partie des gens qui n'ont jamais demandé à être chamane. Aussi, j'ai suivi très peu de formations humaine. Parce que les formateurs que j'ai eus depuis mon enfance, bien avant 5 ans, ont toujours été d'abord les esprits. Also ich habe sie gefragt, wieso bist du oder wie bist du Schamanin geworden und wieso? Sie hat gesagt, sie hat nie danach gefragt, sie wollte nicht Schamanin werden und sie hat wenig Menschen gehabt, die ihr den Schamanismus gelernt haben. Aber besonders bis zu ihrem 5. Lebensjahr wurde sie schon initiiert, konnte schon mit Geistern und mit Naturenergien kommunizieren und wurde schon initiiert, also mehr über die Natur und über die Geistführer als über die Menschen. Et j'ai toujours vu dans l'environnement comme si les mondes, les dimensions étaient vraiment interpénétrables. Des mondes magiques. Ensuite, j'entrais dans le monde matériel. Je voyais des êtres de toutes les dimensions, les esprits de la nature, si bien que je n'arrivais plus à savoir dans quelle réalité j'étais. Also ich habe wirklich diese Hellsichtigkeit stark gehabt, dass ich Naturgeister gesehen habe
und gleichzeitig das, was man die Realität nennen würde, und so dass ich eine Weile lang gar nicht unterscheiden konnte, was gehört jetzt zu dieser Dimension hier und was gehört, wie man so schön sagt, zur Anderswelt. Das war für sie wie vermischt. Et je suis d'ailleurs très étonnée de voir des traditions dire qu'un tel est chaman, un tel ne l'est pas, ou ça c'est du chamanisme, ou ça ne l'est pas, parce que le chamanisme, c'est d'abord le monde des esprits, où que l'on soit sur la planète Terre. Und ich bin erstaunt zu sehen, dass es eben traditionelle Schamanen gibt, Leute gibt, die beurteilen, wer ein Schamane ist und wer keiner ist. Weil für Joan betont, dass das eigentlich den Geistern, also den Spirits vorbehalten ist, zu wählen, wer ist eigentlich ein Schamane und wer ist es nicht. Et du coup, je ne bascule pas non plus dans le sens pour dire que tout le monde est entièrement chaman, parce qu'on est composé de multiples facettes, mais nous avons en nous des dons et talents, et si nous les avons oubliés, nous devons aller apprendre pour nous rappeler et pour acquérir de nouveaux outils. Ich sage nicht, dass jeder ein großer Schamane ist, aber jeder hat einen schamanischen Aspekt und wir können eben diese einfachen, man kann auch sagen, Werkzeuge und Talente gebrauchen für unser Leben, für letztendlich unsere Gesundheit. Und ja. Mhm. Merci Jérôme, parce que tu as vraiment et le cœur et l'esprit pour suivre. C'est très complexe ce que tu es en train de traduire. Bravo. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Qu'est-ce que... Traduit. J'ai traduit. Ah, ce que tu as dit maintenant. Ah oui, ok. Ah, tu as gesagt, sie haben herzlich gedankt, dass ich so gut ihr zuhöre und das alles noch übersetze. Und jetzt wollte ich einfach die nächste Frage stellen und sie haben mir gesagt, nein, übersetzt das. Oui. Merci Joanne, merci beaucoup. C'est important, c'est important. Es ist ganz, du chamanisme, oui. Das gehört auch zum Schamanismus. Justement, pourquoi aujourd'hui le chamanisme peut être intéressant pour le monde entier, pour l'humain d'aujourd'hui? C'est vraiment une très, très bonne question. Parce que d'abord, nous sommes en fait tous composés d'une facette chamane en plus des autres facettes. Épouse, amis, frères, sœurs, hommes d'affaires, femmes d'affaires, etc. et Schaman. Und wieso ist heute Schamanismus wichtig für die moderne Gesellschaft? Und eben sie erklärt, ja, wir haben alle eben verschiedene Facetten, Ehemann, Ehefrau, Lehrer, Kind und so weiter und eben auch Schamane oder Heiler. Et le propre, en fait, de la réalisation spirituelle, c'est que chaque facette puisse se mettre en place avec amour et respect. Und was es eben geht, ist, dass jede dieser Facetten, diese multiplen Facetten in uns im Licht erstrahlen kann, mit Liebe und Respekt behandelt werden kann und sich ausdrücken kann auf Erden, also leben darf. Et la facette chamane chez chacun de nous, c'est celle qui est sensible à la souffrance, aux douleurs et qui a envie de porter secours à tout être, pas seulement une personne, mais de tous les règnes en danger. Und der schamanische Aspekt in uns ist der Teil, der sich eben darum kümmert, der nicht indifferent ist auf Leiden auf der Welt, sondern eben sich darum kümmert, dass ihn berührt, dass es noch Leiden gibt auf Erden, individuell und auch kollektiv. Und der Schamane ist eben unser Aspekt, der da auch Lösungen bringen kann für die Menschheit, für das Gleichgewicht. Et tout ce que nous n'utilisons pas comme facette ou personnage intérieur qui a une mission va s'atrophier et nous attirer des malheurs et des maladies. Alle Aspekte, die nicht gelebt werden,
Also wenn wir den Schamanen nicht leben, den Heiler, und der wird sozusagen atrophiert, verkleinert und dann ziehen wir eben Leiden oder sogar Krankheit in unser Leben, wenn wir diesen Aspekt nicht leben. Mhm. Et nous ne devons pas démissionner nos côtés chamans, mais leur apprendre à se positionner, à se responsabiliser et à apporter au monde ce qu'il a ou ce qu'elle a en soi, en même temps que de recevoir des autres. Also auch da geht es eigentlich um Geben und Nehmen und nicht irgendwie das zu lächerlich zu machen, den schamanischen Anteil, sondern zu verstehen, dass es da um Geben und Nehmen geht. À défaut, il y a ce qu'on appelle des maladies spécifiques des chamans. Dann gibt es aber auch spezifische, was man nennt, schamanische Krankheiten oder die schamanische Krankheit. Ce sont des gens qu'aucun chaman ne peut guérir parce que l'appel en eux, c'est que ce soit eux qui s'éveillent pour se guérir et pour soigner le monde. Da gibt es eben diese schamanische Krankheit, wo eigentlich kein Schamane kann die heilen, sondern das ist eine tiefe Einladung, sich selber zu heilen und eben diese schamanische Kraft in sich zu entwickeln und sich selber zu heilen und ein Schamane zu werden. Et ça concerne les gens qui ne veulent pas être reconnus comme chamans, mais ça concerne aussi ceux qui sont déjà chamans et qui passent leur temps à s'occuper des autres sans s'occuper d'eux-mêmes. Also das spricht von den Leuten, die überhaupt den Schamanen ignorieren, aber auch die schon als Heiler tätig sind und immer für die anderen sich einsetzen, immer für die anderen schauen. Mhm. Et je vous encourage vraiment à apprécier votre côté chaman, et déjà à le rencontrer, à le développer, parce que c'est vraiment une richesse et ça vous valorise comme ça enrichit le monde. Ich lade euch wirklich ein, euren schamanischen Aspekt zu leben, weil das ist eine Bereicherung für die Welt, für eure Welt und für eure Umwelt. Und ja, ich lade euch wirklich ein, diesen schamanischen Aspekt zu leben. Mhm. J'ai eu du mal à incarner le chamanisme sauvage qui est à la base du chamanisme dans le monde entier, des contrées même inconnues qui n'ont pas érigé des pyramides ou des structures en pierre, parce que ce message n'a pas été suffisamment compris, que le chamanisme, c'est d'abord les esprits qui guident et pas les hommes. Das ist ganz wichtig. Es ist eigentlich, für sie war das auch schwierig am Anfang, aber wirklich zu merken, dass es eigentlich das Purste ist, dass eben die Geistwesen, die Geistführer, wie man es auch nennen will, die Spirits, die Initiatoren sind, beziehungsweise die Verbindung sind und nicht andere Menschen. Also das ist der Ursprung von der schamanischen Kraft. Et j'en suis heureuse parce que sinon, ce seraient des traditions des chamans qui vont fermer les portes aux nouveaux pour s'approprier le chamanisme, comme la Bible s'approprie du channeling, des médiums. Et ça, c'est pas normal, c'est pas juste. Weil sonst gibt es eben wie solche, die sagen, nur ich kann dich oder nur wir können Schamanen sein. Und das ist eigentlich so wie in der Kirche nur einige sich als Heiliggesandte ernannt haben. Und dann sind wir eigentlich im gleichen Problem. Und das stimmt für mich nicht. Merci, c'est des messages très, très, très précieux. Et d'ailleurs, je suis moi-même énormément heureux de t'avoir rencontré parce que pour moi, tu incarnes totalement ce que tu dis et tu arrives à montrer aux gens par ton énergie comment être passionné, comment se connecter au guide et comment activer son propre pouvoir et dépasser les peurs. Je pense que tu es une maître de dépasser la peur du ridicule. Pour moi, et encore, j'en suis pas libre totalement, mais j'avais tellement peur de montrer mon côté chaman
que je t'en suis, et aussi à Jean-Marie et à Tal, très, très, très reconnaissant. Et je vois que tu actives ça en plein de gens, parce c'est une des plus grandes peurs hein, qu'on a d'être ridicule, de ne pas être accepté si on est soi. Et donc, je te remercie vraiment profondément pour ça. Also ich habe noch kurz erwähnt, dass sie auch ich habe mich auch geschämt, mich als Schamane zu zeigen oder so zu tanzen oder zu singen. Und sie hat eine unglaubliche Kraft und Gabe, Menschen zu initiieren und sie in ihre Kraft zu bringen und sich eben so zu zeigen und diese Angst abzubauen, dass wir lächerlich sind, wenn wir uns zeigen, dass wir nicht genügen, wenn wir uns zeigen. Alors, oui. Tes mots me touchent, mais je dois aussi réajuster que s'il y a des choses qui viennent de moi, en toi, il y a une très belle lumière. Et j'aime fonctionner ensemble avec toi parce que tu es extraordinaire. Et traduis-moi. Et c'est d'ailleurs pour ça qu'on va animer une formation en chamanisme sauvage aussi en France cet été. Merci, ça me touche vraiment, vraiment beaucoup. John hat erwähnt, dass sie eben sagt, ja, aber vergiss nicht, du hast ein großes Licht und bist ein großer Schamane auch. Und weil ich das Licht und dich schätze, dein Licht und dich schätze, sagen wir es mal so frei übersetzt, vergiss nicht, wir werden auch zusammen eben diesen Sommer eine Ausbildung in Schamanismus geben, noch mit Tal und Gwen zusammen. Und sie hat mich einfach honoriert auch. Und ich habe eben gesagt, ich bin gerade sehr berührt von ihrer Honorierung. Et le chamanisme sauvage, en fait, n'est pas basé sur le contrôle du chaman. C'est très important. Pas que les êtres humains contrôlent le chaman, mais que ce sont les esprits qui guident chaque chaman. Und es ist ganz wichtig, es ist eben nicht wir oder der Mensch, der den schamanischen Teil kontrolliert, sondern es ist die Hingabe der geistigen Welt und es ist dann die geistige Welt, die inspiriert und die kontrolliert. Und das ist ganz, ganz, ganz wichtig und absolut wichtig. Et par leur intelligence, leur sagesse et leur amour, les esprits voient à la fois ce que nous avons développé et nos limites pour pouvoir faire appel à chacun de nous dans ce que nous sommes de meilleur. Sie können natürlich in uns sehen, welche Grenzen wir noch haben und in uns das Beste aktivieren, weil sie haben die Klarsicht und so können sie uns bestmöglich leiten und führen. Et c'est comme ça que moi, je suis la maman de Gwen Clapp, je suis l'épouse du docteur Christian Tal-Schaller, je suis l'amie, la sœur aussi de Jean-Marie Muller. On travaille ensemble, on est très différents les uns des autres et on ne veut pas que l'un ressemble à l'autre, copie l'autre et devient un clone qui répète. Das ist ganz wichtig. Sie hat noch erwähnt, dass ihr Sohn Gwen Clapp, ihr Mann Tal Schaller und auch der Jean-Marie Müller, wir arbeiten zusammen, sind aber nicht ein Klon einer vom anderen. Das ist ganz wichtig. Jeder hat seinen Stil, jeder hat seine Persönlichkeit, seine spezifische Farbe, sein spezifisches Licht in die Welt zu bringen. Also es ist ein Zusammenarbeiten, aber nicht ein sich kopieren. Ce qui nous fait tenir parce qu'on est toujours les élèves des uns et des autres, et de toi, Jérôme, et les maîtres des uns et des autres, et sans exclure le reste de l'humanité. Das ist ganz wichtig zu sehen, wir sind einerseits Schüler voneinander, aber wir sind auch die Meister voneinander, so von Mensch zu Mensch, aber auch vom Universum gegenüber uns und wir gegenüber dem Universum, also sowohl Schüler wie auch Meister. Das ist ganz wichtig, das zu erkennen.
Il n'y a pas besoin de descendre quelqu'un en flamme pour arriver à exister, parce qu'on a aussi le droit d'aller ailleurs, de suivre d'autres enseignants, d'autres chamans, et de vivre des expériences diverses, parce que tout est complémentaire. Man muss nicht einfach jemanden runtermachen oder so gar nicht, sondern man kann auch von verschiedenen Menschen lernen, weil alles ist komplementär, alles ergänzt sich. Also ist das auch eine große Appellation ans Miteinander und nicht ans Gegeneinander. Notre question. Oui, alors il y a encore deux questions qui me viennent. Une question d'abord, qu'est-ce qu'on peut s'attendre, parce que tu viens aussi au festival Soul and Spirit faire des ateliers, et il y aura aussi un week-end de chamanisme sauvage en août, fin août, ici à Nidau, en Suisse, qui sera en français et en allemand d'ailleurs. Et donc, qu'est-ce que les gens peuvent attendre s'ils viennent à un atelier de Johan? Qu'est-ce qui les attend? Waouh, waouh, j'ai peur. Vous voyez comme quoi je suis composée de multiples facettes. Dans ma chamane, je me sens bien. Dans ma petite fille, j'ai peur. Au moins pour ne présenter que ça. Also ich habe sie gefragt, was kann man erwarten, wenn man ans Festival Soul and Spirit kommt und dich besucht in einem Workshop oder auch an das Wochenende kommt, das in der Schweiz stattfinden wird, Ende August. Und sie hat gesagt, also als Schamanin stehe ich da und bin in meiner Stärke, aber als kleines Kind habe ich gerade Angst, wenn du mir diese Frage stellst. Alors, comme dans notre équipe et dans toi, mon cher frère Jérôme, en fait, à ce festival, nous venons surtout, non pas seulement pour proposer des ateliers qui montrent combien on est des chamans, mais pour vous donner la possibilité d'apprendre les outils du chamanisme, les divers outils. Also wir kommen nicht einfach nur, um uns zu präsentieren, dass wir starke, große Schamanen sind und nicht auch nur wegen dir natürlich, Bruder Jerome, aber auch, um euch wirklich zu zeigen, ganz einfache Schlüssel, Werkzeuge des Schamanismus, wie man sich heilen kann. Ganz einfach. Et attendez-vous à devoir vous lever pour faire des expériences personnelles. Und erwartet wirklich, und das kann ich nur riesen bestätigen und unterstreichen, dass ihr wirklich persönliche Erfahrungen macht, die euer Leben verändern. Dass ihr euch bewegt und dass es euch bewegen wird, ganz tief im Herzen. Et vous saurez combien c'est difficile de prendre son pouvoir personnel, de rayonner au sein d'un cercle, tout simplement en osant se relier au monde des esprits. Und ihr werdet sehen, wie schwierig es auch ist, in so einem Zirkel drin die Kraft, die persönliche Kraft, die persönliche Selbstermächtigung in sich zu erheben unter Menschen, aber auch wie wichtig es ist und wie das dein Leben verändern kann, ein bisschen frei übersetzt, aber so ist es wirklich, wenn du diese Kraft durch dich wirken lässt. Mon fils, mon mari, Jérôme, Jean-Marie, nous allons vous donner des outils pour vous permettre d'ouvrir le monde multidimensionnel et d'accéder à tous non seulement les 3 mondes, comme on dit en chamanisme, mais à des dimensions différentes. Also sie hat uns erwähnt, also sie, aber eben auch Gwen, Tal, mich und Jean-Marie und ich, so viel besser, dass wir euch unterstützen, eure multiplen Facetten zu erkennen, eure Verbindung zu den Spirits zu stärken oder überhaupt zu ermöglichen und euch wirklich konkrete Werkzeuge zu geben, um in eure Kraft zu stehen und an euch zu glauben. Et expérimenter, nous savons reconnaître ce qui vous manque. Und wirklich zu erfahren und zu spüren, was dir
im Leben noch fehlt. Et la conclusion, ça sera un monde d'amour, de rigolade, où frères et sœurs, nous allons nous reconnaître, accepter qui nous sommes à chaque instant et vouloir aller plus loin. Und was wirklich dann das Ergebnis ist, dass wir Brüder und Schwestern sind und uns in Liebe begegnen können und uns gegenseitig unterstützen, sodass wir weiterkommen als Menschen, sodass wir weiterkommen zusammen und eben glücklich sind, dass wir merken, dass wir so ein Leben haben können. Je te remercie, c'est vraiment magnifique. Moi, je pense aussi que le chamanisme et de s'ouvrir à la vie, la connexion guide, nous permet des solutions pour être heureux, pour être une humanité qui grandit en amour. Et voilà, c'est ce qu'on recherche à travers tout ce qu'on fait finalement, d'initier les gens, d'encourager les gens pour croire en eux et pour qu'on puisse rayonner dans l'amour et pas gâcher une vie et être terrifié dans la peur, justement dans les temps qui règnent aujourd'hui, où il y a tellement de basculements, de changements. Est-ce que tu aimerais encore nous donner un mot de la fin, un encouragement ou quelque chose pour ces moments qu'on passe maintenant de vie, de l'humanité, d'actualité? Möchtest du noch ein Schlusswort sagen an alle Menschen? Weil es geht ja darum, mit allem, was wir tun, dass wir die Menschen unterstützen, glücklich zu sein, dass wir alle in einer riesen Transformation drin sind und wir möchten, dass wir Menschen uns für die Liebe entscheiden, nicht für die Angst. Aktuell sitzt ja da in einem riesen, stecken wir in einem riesen Wandel. Pour changer le monde, nous devons commencer par changer nous-mêmes. Parce que nous ne pouvons pas entrer dans le nouveau monde avec les mêmes paradigmes, les mêmes croyances, les mêmes attitudes. Même chaman. Die Welt zu ändern, ist es nicht möglich, mit den gleichen Paradigmen, mit dem gleichen Verhalten, mit den gleichen Energien weiterzuleben. Das heißt, wir müssen uns alle verändern, auch die Schamanen. Nous allons apprendre à faire ensemble, en riant, en pleurant, en nous mettant en colère et en osant accepter nos dons et talents en plus de nos acquis pour pouvoir entrer dans le nouveau monde. Wir werden zusammen lachen, wir werden zusammen weinen, wir werden zusammen den Frust rauslassen und auch unsere Talente feiern und auch die neuen Energien, die wir empfangen können, ja, einfach wirklich offen sein, diese zu empfangen, damit wir uns zusammen in Liebe erheben können. À ce festival, comme à ce stage, je vous enseignerai vraiment les outils et je serai là pour vous dire, de me montrer comment vous les prenez, comment vous les adaptez tout de suite et pas à la maison, tout de suite dans le centre du cercle, mais pas à la maison. Parce que, alors, si vous voulez fuir, c'est le moment de ne pas venir. Also, Joan wird uns direkt auch im Festival und beim Seminar auch direkt könnt ihr dort die Erfahrung machen, mit den Werkzeugen, die ihr lernt, direkt euch zu zeigen, nicht erst zu Hause, sondern wirklich dort, wirklich zu fühlen und um wirklich das zu inkarnieren, damit ihr eine direkte Erfahrung macht und nicht flüchten könnt, aber auch zugleich eben das in euch integriert wird. Das ist wirklich ein Riesengeschenk. Dann bleibt es nicht in der Theorie. Parce que je compte sur vous pour venir à ma recherche dans les moments où je ne suis pas dans le personnage de chaman et que je suis en faiblesse et que vous puissiez, vous aussi, aider le monde à se relever. Weil ich zähle auch auf euch,
dann, wenn ich nicht in meiner Schamanin bin, wenn ich auch irgendwo in Schwierigkeiten bin, dass ihr mich auch unterstützt, dass ihr das Leben unterstützt, dass ihr die Menschheit unterstützt. Das braucht uns alle. Et j'aime bien le mot indien de Namasté, qui résume vraiment cette pensée, cette vision et cet amour. Ich habe gerne das Wort der Inder, Namaste, das von dem spricht, was sie jetzt gesagt hat. Und ça veut dire, je vois le Dieu en toi, c'est ça, Namasté? Ou... Je reconnais le Dieu en toi, je l'honore comme je m'accepte. Also das Namaste heißt, ich sehe Gott oder ich honoriere das Göttliche in dir, so wie in mir. Si on peut rajouter encore des talents, mais le principal, c'est quand même ça. Oui. Je te reconnais, je t'honore, je t'accepte comme j'aimerais que tu m'honores et que tu m'acceptes. Parce que nous sommes tous des êtres extraordinaires et nous sommes un, formés d'un seul et même corps. Weil wir sind alle also unglaubliche, außergewöhnliche Wesen und wir zusammen sind ein Körper, eine Menschheit. Et je vous invite à partager toutes ces vidéos dans tous vos groupes, dans vos amis, parce que nous avons besoin d'aide. Les esprits n'ont jamais dit « tu n'as pas besoin d'aide ». Nous sommes dans notre monde matériel, nous devons nous entraider, nous prouver vraiment que nous sommes un et que on joue le même jeu. C'est de nous faire connaître, d'attirer plus de personnes, de semer plus de lumière. Désolée, Jérôme, si je suis. Si je dis beaucoup. Ja, sie ladet euch ein, das zu teilen, diese Videos zu teilen, diese Arbeit zu teilen, weil auch wir brauchen Hilfe und sind auch auf euch angewiesen, weil wir leben in einer materiellen Welt und dann braucht die Unterstützung vom einen zu anderen. Das ist ganz wichtig, deshalb dieses Appellieren auch an euch, zu uns zu kommen, aber auch die Message weiterzugeben, wenn euer Herz euch das erlaubt. Alors, si vous pouvez, c'est ma conclusion, si vous pouvez, suivez tous les ateliers et que vous soyez avec moi ou pas avec moi, cet instant est un instant de connexion et je suis déjà très reconnaissante. C'est un rendez-vous d'âme et ça sera à un moment ou à un autre si vous n'êtes pas là. Merci déjà de m'avoir entendu. Also bitte, es ist eine Appellation auch an euch, wirklich diese Workshops am besten alle zu besuchen, weil das ist schon eben ein Geschenk, diese Erfahrung zu machen. Und den Rest weiß ich jetzt gerade nicht, aber das ist einfach ein großes Dankeschön an euch alle für eure Präsenz. C'est magnifique, je te remercie du fond du cœur, chère Joanne. C'est vraiment une grande joie de te connaître et de sentir ta sagesse, ton amour pour l'humanité, d'être si clair, authentique et de briser cette distance. Je trouve que c'est ce que j'adore chez toi et ce que je ressens là et j'espère que que le grand public le sentent aussi, qu'on doit, même si on peut être plus grand comme tu es, dans la chamane que la plupart des gens, mais que tu te rapproches en fait des gens. Tu as ce don, peut-être justement grâce à ça, ce don de rapprocher les gens et ça guérit, ça donne de la joie, ça libère et ça nous rend surtout humains. Merci beaucoup pour que tu es là et merci, c'est un grand cadeau pour l'humanité. Merci beaucoup. Merci aux esprits. Et merci aux esprits. Also ein großes Dankeschön an Joanne, an die Spirits und ich habe einfach nochmal erwähnt, weil sie es einfach schafft, Menschen näher zu bringen.
Und das ist wirklich ein Riesengeschenk. Sie schafft es, das Eis schmelzen zu lassen und dass sich Menschen einfach wirklich zeigen, wie sie sind. Also wirklich ein großes Dankeschön. Ich lade euch ein, auch die Webseite zu besuchen, santéglobal.world. Dort findet ihr ganz viele Kurse, wenn ihr Französisch versteht, dieses Ideal und sonst über mich und über Soul & Spirit, also jeromre.ch und soulandspirit.ch, übersetzt ins Deutsche, die Workshops und Festival und auch noch ein Kurs hier. Genau. Ich danke euch vom Herzen. Merci beaucoup, Joanne. Merci, merci Jérôme. Merci à vous tous. Et je vous embrasse très, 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 très fort. Je vous aime très, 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 très fort. Il n'y a même pas besoin de vous connaître. Je vous aime tout court parce que vous êtes moi et moi, je suis vous. Et au revoir. Das resoniert tellement fort. Sie hat gesagt, ich liebe euch alle, weil, sogar wenn ich nicht alle kenne, weil du bist ich und ich bin du und wir sind Liebe. Also alles Liebe euch allen, möget ihr euch alle auch in eurer größten Kraft erkennen. Und danke nochmal, Joanne Khazanamahai, Meisterin. Merci beaucoup. Bye bye. À Bye bientôt. bye.